Ya nggak usah deh, Cing, kalau gitu. Salamnya sama Jenap kalau nanti dia pulang. Ya, ntar gue sampein. Makasih, Cing. Assalamualaikum. Salam. Ngapain lu telepon-telepon ke sini? Kawin sama si Sarah masih ngomong Jenap. Dasar lu lagi serakah. Sorry ya, aku nggak mampir. Iya, makasih ya, Sar. Salamnya buat orang tua kamu. Iya. Yuk, Sar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa yang nganterin lu, Nap? Temen. Lah, kok dia nggak mampir? Buru-buru, Nyak. Gimana kerjaan lu? Diterima? Kagak, katanya udah gugur. Ya, lu, Nap. Pakai sakit-sakitan segala sih lu. Kapan kerjanya lu? Kalau ditanya sama orang tua. Oh ya, Nat. Bang Dul, udah ketemu kamu belum? Dia udah ngomong belum sama kamu? Ngomong soal apa? Soal Bang Dul mau ngelamar kamu? Iya. Dia udah ngomong ya sama kamu? Belum. Lagian, buat apa sih Bang Dul ngomong sama aku, Sar? Itu kan haknya Bang Dul. Jadi nggak apa-apa. Kamu nggak keberatan kan? Apa alasan aku untuk keberatan sih, Sar? Aku senang kok kalian bisa hidup bersama. Benar. Iya, benar. Nyak, kalau Bang Mandra ke Mangkong, kasihannya Rodia, Nyak. Bisa-bisa dia berdua berantem. Biarin aja deh, Tun. Nggak capek ngadepin si Mandra. Udah tua, kelakuannya masih aja kayak anak kecil. Cuman Nyak Rodia bisa repot, Nyak. Kasihan. Udah dirongrong sama anaknya, ditambah lagi sama Bang Mandra. Bisa rame di sono, Nyak. Abisnya Nyak mesti gimana dong, Tun? Apa Nyak mesti ngelarang dia pergi? Biarin aja deh. Biar dia tahu ngerasain tinggal di rumah orang. Mendingan lu masak sono. Lu aronin tuh nasi. Nanti laki lu pulang, lu ada nasi lagi. Iya, Nyak. Dari mana, Neng? Dari rumah. Ibu sendirian aja atau mana? Ada no di dalam, baru aja masuk. Di sini panas, Neng. Yuk, kita ke dalam yuk. Duduk dulu deh, Neng. Bener, Neng. Semalam si Dul udah ngomong sama Neng Sarah mau ngelamar. Iya, Bu, benar. Baru aja tadi malam dia ngomong sama saya. Terus, bener kalau Neng Sarah mau nerima lamarannya si Dul? Aduh, kok ibu ngomongnya kayak gitu sih? Justru Sarah lo yang udah lama nunggu. Ibu seneng ngedengernya, Neng. Iya Bu, Sarah juga senang sekali. Tapi kalau bisa, Ibu mau nggak mulai sekarang panggil Sarah jangan pakai Neng? Habis panggilnya apa dong? Ya panggil Sarah aja deh Bu. Kayaknya lebih enak gitu deh. Nggak usah pakai Neng. Iya deh, kalau begitu. Apa kabar, Sar? Baik, makasih Tun. Iya, Kamu Teh. gimana kabarnya? Sehat nih, minum dulu tehnya. Semangat. Duduk Tun, ngobrol-ngobrol kayak gitu. Iya deh, isi ya. Ya. Minum Bu. Oh iya, silakan. Eh, Tun, abang lu semalam udah ngomong. Bener, Sar. Bang dulu ngomong. Diterima? Emang kalau nggak terima kenapa? Marah? Bukannya cuma marah, tuh kecewa kalau nggak terima. Berarti Sarah nganggap kita orang miskin ya, Nyak, ya. Eh, ngomongnya kayak gitu sih ah, nyebelin. Mas Aryo mana? Lagi pergi, katanya sih ke tempat bosnya dia yang lama. Mas Karyo mau dagang batik lagi, Sar. Eh, Sar, nanti kalau Sarah jadi kawin sama Bang Dul, mau pakai cara apa? Cara Betawi atau cara Sarah? Kayaknya ntar aja lah ngomongnya gampang, Tun. Eh, tapi enaknya pakai cara apa ya? Pakai cara Sarah aja, kan pasti asik. Soalnya kalau pakai cara Betawi, Atun sama Mas Karyo kan udah. Kalau nanti Sarah kawin sama Bang Dul pakai pengantin Belanda, pasti seru, Sar. Bang Dul pakai jas yang ada buntutnya. Sarah pakai baju pengantin yang putih yang panjang banget. Yang kayak telenovela itu. Ah, tapi yang sederhana aja lah, Tun. Ya kan, Bu? Terserah Sarah aja. Ya, Sar, nanti kalau udah kawin, Sarah mau tinggal di sini atau di rumah Sarah? Ya, sama aja Sarah sih. Di sana sini juga nggak apa-apa. Cuma ya kalau boleh, Sarah sih pengennya tinggal di sini. Kayaknya gimana gitu. Di sini lebih enak. Ya pasti boleh dong, Sar. Malah asik kalau tinggal rame-rame. Tapi bisa tidur nggak? Di sini nggak ada AC-nya. Bisa, nggak apa-apa kok. Banyak nyamuk loh. Nggak apa-apa. Kan juga kalau pakai kelambu kayak di kamar kamu itu juga lebih bagus. Lebih romantis gitu loh. Maaf Bu ya, bentar. Halo? Halo, Sar. Dari Dul, Bu. Nah, kamu di mana, Dul? Aku di kantor. Kamu di mana? Nih, lagi di rumah kamu. Lagi ngobrol sama ibu sama Atun. Oh, udah lama? Enggak, baru aja. Belum makan siang belum? Belum. Kamu? Ya belum, baru aku mau makan siang. Mau aku temenin? Nggak usah deh. Ada apa kamu ke rumah? Ya nggak apa-apa, main aja. Emangnya nggak boleh? Boleh. Enggak. Sebetulnya aku kesini mau titip pesan buat kamu. Habis susah banget sih nyari kamu seharian. Di telepon ke kantor nggak ada, handphone kamu nggak pernah aktif. Ya maaf, aku ngurus abodemen HP ku dulu. Ada apa? Enggak. Gini loh. Sorry banget deh. Mama tuh belum bisa nemuin kamu malam ini, Dul. Soalnya sore ini mendadak dia harus bawa Kitty ke Singapura. Gak apa-apa kan? Terus gimana? Ya terpaksa. Kita harus nunggu Mama pulang dulu dari sana. Ya udah kalau gitu. Ya udah, mau ngomong sama Ibu? Nggak usah deh, aku mau makan siang dulu. Oke, makan yang banyak ya. Ya. Dul. Aku tadi ketemu sama Jenat. Gimana? Di jalan. Tadi kebetulan tuh dia habis pulang lamar kerja. Terus ya aku anterin aja dia pulang ke rumahnya. Dia juga udah tahu kok kalau kamu mau ngelamar aku. Nggak apa-apa kan kalau dia udah tahu? Ya, nggak apa-apa. Kamu marah? Enggak. Ya udah. Kamu pulang jam berapa nanti? Ya, seperti biasa. Kenapa? Ya nggak apa-apa. Aku cuma takut aja. Kan ntar aku nganterin mama ke airport. Terus nanti kamu pulang aku nggak ada lagi. Mending kamu telepon aku dulu ya kalau mau datang. Ya. Ya udah deh. Ya. Dah. Dah. Sarah mau makan di sini. Aduh, lain kali Bu ya. Maaf banget ya, soalnya sekarang mesti buru-buru mau nganter mama ke airport. Apa ya? Kalau begitu nggak apa-apa. Tapi salam ya buat mamanya. Ntar Sarah sampein deh. Salam buat Mas Karyo ya, Tun. Iya, Sar. Hati-hati ya. Ya udah deh, pamit dulu, Bu. Iya, hati-hati di jalan. Iya, yuk, Tun. Yuk. Assalamualaikum. Salam. Ya, apa bener Sarah udah ngomong sama Jenap ya? Ya nggak tahu ah. Terus, Bang Nur udah ngomong belum sama Jenap? Ya nggak tahu. Udah deh, nyamuk ke dalam, jaga warungnya. Silakan minum Pak Dul. Ya, makasih. Sayurnya lagi diangetin dulu ya. Ya. Mari Pak Ali. Mari Pak Dul, duluan. Oh ya. Ya, ya. Ya. Din, lontong satu. Iya, Bos. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa nih? Cing, saya Cing. Lu, Dul. Ngapain? Jenap, ada Cing? Boleh saya bicara sebentar? Jenapnya nggak ada. Jenapnya lagi pergi kerja. Perlu apa lu? Ah, ya nggak usah deh Cing kalau gitu. Salamnya sama Jenap kalau nanti dia pulang. Ya, ntar gua sampein. Makasih Cing, Assalamualaikum. Salam. Ngapain lu nelfon-nelfon ke sini? Kawin sama si Sarah, masih ngomong Jenap. Dasar lu lagi serakah. Malah ditinggal pergi. Jadi kagak nih selontong sayurnya. Udah, tetap Pak Joko aja. Alhamdulillah. Silakan Pak. Ya, makasih. Minumnya apa Pak? Manis aja. Iya, bentar Pak ya. Ya, ya. Teh lu, Nina. Ngapa lu? Perut lu sakit juga? Tadi si Dul nelfon lu tuh. Gua bilang aja lu kagak ada. Ngapain sih dia masih nelfon lu juga? Udah mau kawin masih ngejar-ngejar lu aja. Lu nelfon dia kali ya? Kagaknya. Awas lu ya, nerima telepon dia. Lu harus bisa jaga harga diri, Nap. Lu ngerti gak sih kalau gua omongin? Ngertinya. Lu sakit bukan karena si Dul mau kawin kan? Ya kagaknya. Apaan sih ngomongnya begitu amat? Udah deh, Jenap istirahat dulu deh. Lah, lu kok keringat begini? Aduh. Lu panas amat badan lu, Nap. Lu sakit beneran ya? Ya udah, ke dokter deh nih. Ntar gua telepon Mbak Beli dulu ya. Udah deh, nggak usah deh, Nya. Udah diem aja ntar aja. Nggak usah, nggak usah. Kalau ada apa-apa sama lu, gua yang disalahin. Enak aja lu ngomong. Halo, Murah Blok? Bang, ini Aye. Aduh, apaan sih lu pakai nelpon kemarin segala? Ah, Bagusnya Bang pulang dulu deh, Bang. Si Jenap sakit beneran. Badannya panas bener, Bang. Lah udah, lu bawa aja ke dokter, ngapain sih? Bawanya pakai apaan? Tak ada kendaraan. Ya pakai taksi, kek. Gimana sih lu? Taksi, ongkosnya mahal. Enak aja. Udah minjem aja sama Ahong mobil. Si Ahong lagi nggak ada, Pe. Lagi ke Bogor dia. Emang mobil yang lain kagak ada apa, Bang? Ya masa abang mesti pinjem truk apa? Ya udah, habis bagaimana sih ini dah? Ah. Ya udah deh, lu bawa aja ke rumah sakit. Kan di sana dokter jaga. Dokter jaga bagaimana sih? Lu bacotnya doang yang paling banyak deh, bikin pusing gua lo. Ya udah dah, abang pulang aja dulu dah. Kalau ada apa-apa sama si Jenap, jangan nyalain saya ya. Iya, ntar gue pulang deh. Tuh bini bawel banget sih. Kan gue udah bilang mobil nggak ada, Pak. Nah, gue aja pulang pakai ojek. Abang bagaimana sih, Bang? Masa mau bawa Jenap ke dokter naik ojek sih? Ya, ntar gue lihat dulu panasnya kayak apa sih. Ya, abang nggak percaya amat sama saya sih, Bang. Lu ngomong apa sih lu? Nap, kenapa, Nap? Masya Allah, badannya kok jadi panas begini nih. Nah, dibilang nggak percaya sih abang sama saya. Nap, ke dokter ya? Nggak usah deh, Be. Nggak bisa, Nap. Keringat tuh udah kayak air mendidih begini, lu mesti ke dokter. Ya, ke dokter yuk. Beh, lu siapin dia ya. Gue nelfon taksi. Ayo, Nap. Yuk, kita ke dokter, nah bapak lagi nyari taksi. Assalamualaikum. Oh, Dul, kebetulan banget nih. Tolong Canggul, bawain si Jenap ke rumah sakit. Badannya panas banget dia tuh. Iya, saya mundurin mobil dulu. Iya, iya. Pak, Ipa! Cepetan, Pak! Udah. Mobilnya udah ada? Udah ada tuh pakai mobil si Dul. Ada dia mobilnya? Itu mobil si Dul. Hah? Mobil si Dul? Bang, emang nggak ada mobil yang lain? Udah, udah, lah, lu banyak ngomong, ya udah. Gimana sih, Bang, itu, Bang? Itu aja, itu, Bang, itu, Bang. Aduh. Iya. Enak aja. Mobilnya kecil begitu, bawa orang sakit. Itu udah jangan banyak. Dulu, saya belum ganti baju ini. Ya nggak usah, nggak usah. Masa ke rumah sakit pakai daster? Siapa sih yang menaksir lu lagi, ah? Mobilnya kecil banget. Ini kan kita mesti cepet. Terpaksa kita masuk duluan. Masuk dulu, Cik. Maaf, Cik. Mobilnya kecil banget, banget. Apa sih lo?